Ito naman, laruin natin. Si daddy mo muna mauna. Daddy? Oh, tawagin mo dali. Di! Halika. Ano naman yun? Halika. Halika. Pasawa ka dapat. Nalaro! Halika. Halika. Oh, ikaw mauna dali. Ano nga yun? Baho ng ano mo, tito eh. Oh, ikaw muna. Dali. Ano yan? Ano yan? Di games. Ano yan? Di games. Hawakan mo! Kampunin kita. Hawakan mo! Ang inaano takot-takot baka... Ah! Doon ka, dapat nakaganon yan. Potato. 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 Hindi na nakalis eh. Potato. Hindi ka Potato. nakalistit. Potato. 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 Tatas. Patatas. Pastilan to ah. Potato. Potato. Hanggang dyan ka na lang daw. Potato. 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 Panis. Tomato. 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 Hindi na natapos si Daddy. Tomato. Tomato. Yabang mo, ikaw nga. Oh, okay. Ikaw. Oh, ikaw na yun. Tomato. Tomato. Hindi ata, kailangan may ganun. Tomato. Kailangan manto. Tomato. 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 Tomato! Tomato. Tomato. Huwag mong pindutin yung sira ulo. Para mag-mic siya. Tomato. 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 Alam mo yung liwanag. Tomato. Tomato. Wala lang, Bin. Naka 2 minutes ka na sa iyo na. Sa iyo. Ang hirap niyan. Potato. Potato. Mahirap siya. Potato. Pati sa nakalagpas. Ang tagal mo nga nakalagpas eh. Potato. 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 Ilayo mo, hindi makita yung mukha mo. Yan. Potato. Oh. Uy, naku, pasapilitan, no? Tomato. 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 Oh, di ba? Ako. Cucumber. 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 Oh, ganun lang dapat Oh, ang diba? salita eh. Mais. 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 Onion. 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 La onion. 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 Ayun Oh, na eh. ang galing ko. Panis. O siya naman. Ang kabaingay. Potato. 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 Kala niya makukuha niya. Potato. Bisaya yun. Potato. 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 Pakshoot ka. Patatas. Potato. Akala niya makukuha niya sa pagkasalan. Potato. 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 Potato daw. Potato. Potato. Ang hirap Ang no? lakas mo magano sa akin kanina. Ang lakas mo. Potato. Ang lakas mo mambisit. Potato. Isa ka rin pala. Potato. Ang hirap Potato. naman ba't ganun? Kahirap. Potato. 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 Oh, di ba? Tomato. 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 Tomato yan. Oh, tomato. Oh. Cucumber. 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 Dapat ano cheap? Cucumber. Dapat cheap. Cucumber. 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 Chip panis. Mais. Maize. Bakit Onion. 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 La onion.
Ay! Pangalawa na ako. Tinulungan na kita, Bea. Alam mo na, may utang na loob ka sa akin. Ang kapal na mukha mo ah. Napasa mo. Pasa.